Hey guys, Hi guys. what you doing? Drinking beer, man. Yeah, Czech beer. Yeah. Kozel. Kozel. I don't know. Is it good? Yeah. I'm from Belgium, so I know beer very well too. What language do you speak in Czech Republic? Russian? No, we speak our language, Czech. Czech is a language. I'm sorry, bro. I didn't know about that. What does it look like? It's kind of Polish. Okay, not like German, right? No. How do you say cheers? Na zdraví. Na zdraví. Na zdravím. Na zdraví. Crazy. Ale v Belgická máme lepšie pivo. Vieš? České pivo je dobré, ale belgická je veľmi lepšie. Musím povedať. Dobrý, no. Odkiaľ ste? Karlovarský kraj. Jako... Karlovy Vary? Yeah. OK. Mám rád becherovku. Ja? To je najlepší alkohol na svete. Ľúbim. Bol som na Slovensku a v Česku veľakrát. Poznám Prahu, Brno, Karlovy Vary trochu, Český Krumlov. Jasný. Dobrá. Majte pekný večer. Čau. Taky. Čau. Ahoj.